Aitäh, Pia! Näituse pealkiri on intiimsus, juhuks kui te ei pannud tähele. Siis minu arvus sobivad meie seina peale väga suurepäraselt. Meie poolt väike roos, väike armastus. Ja ma arvan, et Pia räägib ehk oma näitusest, kui ta tapab. Ja oma töödest natukene pikemalt ise. Palun! Tere ja aitäh teile kõigile, et te tulite. See näitus oli välja kutsega minule endale. Saate lugeda seal tekstidest rohkem. Et mis see intiimsus siis minu jaoks on, et tekstid said muidugi veidi varem kokku, et olen siin huvitavaid podcaste vahepeal kuulanud ja veel intiimsuse kohta saanud uusi mõtteid, aga üleüldiselt ma leian, et inimesed saavutaksid lähedust, mida ma siis olen soovinud kujutada siin maalidel, et selleks on vaja seista silmitsi oma häbidega, et see on see on see, mida mina olen kogenud ja see on see, mida tegelikult selle näituse sisuga soovin ka öelda, et selleks, et me jõuaks lähedale, me ei saa ennast peita. Meil on vaja teha ennast nähtavaks ja kõige oma koledustega ka, et mitte ainult oma ilusate külgedega. Ja siis saab kogeda ilusid hetki ja kõikide nende ilusate hetkede taga on ka palju epamugavust, naeru, poolelijätmisi ja kõike muud, mis alati ei käi selle looga kokku, mida me romantilistes filmides näeme. Et intiimsus kindlasti kajastab mõlemat poolt nii ilu kui valu ja nälja ja veidrusi ja kõike muud sinna sisse. Ja kui teil on veel küsimusi, siis ma olen siin, te saate küsida. Meie avapidu jääb siin kuni kella 8, nii et siis saate nii kaua vaadata ja siin on palju muud ilusat kunsti veel, mida ka vaadata. Nii et nautige ja kui on küsimusi, siis küsige. Aitäh teile!